Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka Kongsalan Rak Harluki, Secretary Meghalaya Fair Price Shop Dealers Association, na ka jingyo jingtip bakadan ka pisa ha ka dur ka subsidy, ka bakot lai pukandai klur prapholak Arpaway Hajar Praspa Lai Pulai Dinka, kum ka Central Share ka Badaban Poish, Chakinong Sam Khao Hagajala, Kalakintu Yakatanat Food and Civil Supply Ben Penshai Halor Kania. Kalau angpat bakamyo jingtip la kani ka pisa na kalyang ka Sarkar India kala palit ni AM Shagajala, but kumta hapan wan. Shushu kalau ang bagani ka pisa ka day na do usnam arja khatsan arja khanrio, hadu usnam arja arpulai arja arpusal. Haba Grange Club Pathai Kubor Hashalong Press Club Hakakat Santri Gujilio Arja Arpun Rio, Kalaong Bana Kalyang Jongka, Kanyai Wat Banya Halor Kania, Namarka Day Jingman Toy, Jinkinong Sam Cow, Habarok away Gajala. Day Naki, Nokit Kam Jokadika, Fair Price Shop, Meghalaya, Day Namentala Arja Sal, Akurid and Aklipship Shop, Makam Rekuka, Secretary Bade, and Ambad Yagira. Madam Batas, General Secretary Meghalaya PDS Dealers Association, that represent to All India Federation PDS. Hakajini kendu jini jonga kumgalong kami, but kumben nongkit kam social work, trekam ikam kinunu ikam. Hakajini kendu jini jonga hakaliang jingyo jengkot lani mo kafan kebangi trekam. Tinggal awat benia, ngalawat jintip kalian kebaya day baginika subsidi kebaya day bagi FPS kebangi shio anaka central government plus kawasan state government. Tihanor kani ngalawat jintip labun bun benai, but hadir kajini kendu kejonga ya di secretary jonga All India Federation Biswam Bahar Basu, apa perkata mengenai di Sautari, apa office chamber juga All India Federation, yang tai ngalai kredi bangalara ketika mau nak pending subsidi ke jomi. Jadi mengalai objektif nadu arhajar kan real, arhajar kan real, kan yo, hadu arusal, kemudian katutul among kepada bangin kepada baruan seni di Nong Sam Khao, Russian along Laipo Kandai Klur, Prapo Haja, Arpaway, Laipo Kandai Klur, Prapo Lak, Arpaway Haja, Laisa, Laipo Lengka, Prapo Naya Lengka. Te adin bangayo evani baro te ba kecil kedua jonga baku office secretary jonga All India Federation. Te back na request na kalian juga All India Federation bakin simkiai kani. Hadir bangun kai nanti menghakani ke si Thursday nilai ke kopi kawai ke kopi sya Under Secretary of Food Supply Department Meghalaya depan nanta kawai pada haka Sautari hi kila pak urut sya Honorable Joint Secretary GIS Food and Supply Distribution Government of India. Kila pak yang mesti nama lak keli yang seru oni lak pak immediately marbakani kalau so long nadu arhaja kan real kanyo katra daktar hadu akusam iklam yo ya kanika share ke jongi kumki nang Sam Khao Russian but ngim yo citip hadir bang lak tip na awat benya asayo citip ya kani ti ngatrai wat ki nang Sam Khao jom kastit Meghalaya jongi kim tip ya kani isu tip baik maka bisa kalau boleh hakau kata tidak seperti kita tip warna nom tip hadir bang awak tip pada nasa tip kenya kali tip kebahan ni nak kuat kalau concern na benta ki parabai trelang ndai tang lagi ndai parabai trelang mana kadai ka kebahak ka jongi kinong ai khau ya kenika bisa kebang ide kan wan syaka nika jimentoy ka jongi mo kumbaga central government ka ai ka loka ka bha mo ka share yang ikinong Sam Khao ti kai ka ba ngada ni nakalian jonga nga request ya ka government badan kurang jongi
Honorable Minister Food and Supply Badan Perum Jungi ila on follow up ya kani la kala like nya kampat like kani kapisa ngimtip manadu ang hajab khatri tie lada lo kebala na request ya ke government kan shimkia wood ya kani but lada kala mentau snem kumno kan kila ban long kala ban something kat lu amount kumno kan wan mo kat kum gajing la jo government makan godin ya kani but at the same time nakalian jonga ka secretary ngan shimkia lemar ba akne kan inda meeting dia for West Bengal ingin shimkia ni ba kani ka isa balaksa ni follow up sya ministry ru kan ba kan lo gajing mentoy ni mungkin sang khawasan hang ni state jongi lemar ba ngan ongkum kawe kanom trekam pai ba lada ni syong hayin kam mentoy ndre dan kam banginya kit khialang nakakam ya ka khia kasen ndre nga sutu amne ba kajing du ko jongi mo dadu akhan riu hadu menta aku sa mut kamde it's not a matter of joke bangin im kan den rei kadai ka paha jongi bangin yo ya ni ka paha jongi ka ba wan ka central share de ka koi hadu lai ko khandai klor Prapola aku heja lai spa lai lai dengan subha bana hune ba kinong samkhaw ration baro jongka Meghalaya kintip ba pinsayo yang ni ka pha lada kalapoi ni ka poi ngamtip ya kata tambalong ngingai pinsayo hi ya ka yoso mo pinsayo yoso ba ya kata ka jing ya ka jing request dan ka jing ka pa ke juni nada kesokan, nada i Honorable Minister Badan Perum Jungi i Badan Food Supply in Kipkialam na bentakan. Yes, ya kata ngantip kilen tambalong kendala itu ngantip ke ika jumpa bagi yo ke respons bagi yo ndai. Tambalong kani memang ada, bang ada hako dia ngantip ke ngasatip bahai kani lo kasakul hadu kat ni total amount ni have to do something in have me madam. Ni habmi madan ada ni madan pada kemudian trace buat ngim yo ai tolong kasa undum no ini kinong ai kha kasa undum no ndre ka central government dei ka ai benefit hai ni kinong samkha tamalong ka bapel mo ai kalong hadu kat ni ka pisa ngimpan yo telo ka pelengo ya na ba ngambut banget tentho ya melo ngambut banget and omba let's say ka apa si government ki pendar kampakla misuse kamde kata dah ka bapuro ni kuat be ka share ka job request ya ka government bakan shimkia pada kali jonga ka kloy ba nam train nam taki FPS baro jong state Meghalaya kaji betul joki kampang ki rural area ki baduk masuk ki ai khaw ki bai kali ki bai shibul ki ke ngadang batai hang ni tabalong kabanding ko nong siya ni yo to kabha jo tangata kata ni pa lo apply mo ngimtip de tamani ka total amount like kadai kilo prapola aku heja lai spa apply ngimpat tip te nga nang perkhat ba might be nga kwa train ka from my personal only mo train ka Marliu long ladang idan kam bang ilek chemistry ngelit inquire regarding ini ada state government ale ka le na perbenta joka kam ni ni so tabah do tani patip kadang lagi bisa ngamken lo lo ladang apa le state ka hapala mo di minister Badan Perum pila ono o ka apa te kumta ni recommend de kum ai kha mo ka train ka long at least ka state ka system Minister Badan Perum di Tristok na bentang imlang salam joka jokino sakhabar Habatin pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.